Эрдэм, Республика Бурятия. На ковре А победу одержал